Kodi Pemphero ndi lankho lofooka. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano pa Word Made Flesh pamene timafuna kuti ife ndi Mulungu tiziyendera limodzi. Iye anachoka kumwamba uko kubwera pansi pano kuzayenda pa nthaka yathuyi kuti ife timujoine tiyendere limodzi monga mmene anayendera limodzi ndi anyamata aja pansi wa ku Emau. Ifenso timafuna kuti Mulungu tiyende naye moyo mwathumu chifukwa timakhulupirira kuti iye ndi ife kuyendera limodzi zathu zimayenda bwino. Mawu athu alero tiyatenga kuchokera mu buku la Mbiri 2:2 chapter cha 7 kuyambira ndime ya 11 mpaka na ndime ya 14. Lalero ndi funso: kodi ndiye kuti pemphero ndi lankho lofooka? Motero Solomoni adamaliza kumanga nyumba ya chauta ndi nyumba ya ufumu, ndipo zonse zimene adaganiza kuti achite nyumba ya Mulungu ndi nyumba yake adazimalizadi mokhoza kwambiri. Tsono chauta adamuonekera usiku namuwuza kuti, ndamva pemphero lako ndipo ndazisankhira malo ano kuti akhale nyumba yoperekera nsembe. Ndikaseka kumwamba kuti mvula isagwe, kapena ndikalamula zombe kuti liwononge zomera zapaziko, kapena ndikatumiza mliri pakati pa anthu anga, ndipo anthu anga amene amatchedwa dzina langa akazichepesa napemphera ndi kufunafuna nkhope yanga nasiya njira zawo zoyipa, pamenepo ine ndizamva kumwambako. Choncho ndizawakhululukira zoyipa zawo ndi kupulumutsa dziko lawo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Kodi ndiye kuti pemphero ndi lankho lofooka? Chifukwa chani ndikufunsa funso limeneli? Moyo wathu wa dziko lino ndi moyo wa zabwino ndi zoyipa. Ndi moyo umene uli ngati munda mmene mwazalidwanso na msongole momwemonso muli tirigu. Mwini munda chifukwa chokonda tirigu wake wasankha kuti na msongole uja amusiye momo mpaka na nthawi yake. Komabe na msongole uja akumpweteka tirigu uja mwakuti mwina tirigu uja akumasowa mtendere chifukwa cha na msongoleyo. Ndiye dziko lathu lapansi, ndiye makomo athuwa, ndiye mizi yathuyi mmene anthu abwino ndi oyipa timasakanikirana. M'dziko lino tilimo anthu amene adasankha kutsata Mulungu ndi kuchita zimene iye amafuna, komanso muli anthu amene adasankha kutsata Satana ndi kukomedwa ndi kuchenjera kwake. Kupatula kuti kunja kuno kuli mavuto a zachilengedwe, kumakhalanso mavuto ochokera kwa anthu ena amene sasamala zagulu kapena kulabada za anthu ena, amangoyang'ana za iwo okha. Kunena kwa Paulo oyera, mimba zawo ndi milungu yawo. Pa mavuto ngati amenewa timasakasaka mayankho. Tili ndi mavuto m'mipingo mwathu, ndipo mavuto amenewa akudikira mayankho. Tili ndi mavuto m'mabanja mwathu, ndipo mavuto amenewa akudikira mayankho. Tili ndi mavuto m'dziko mwathu, ndipo mavuto amenewa akudikira mayankho. Pokhala kuti ndife anthu, Mulungu amene adatilenga m'chifaniziro chake anatipasa kuthekera kopeza mayankho a mavuto ambiri amene tili nawo. Koma pamapezeka mavuto ena amene sakutheka ndipo apitirira msinkhu wathu. Nthawi iliyonse ndikasegula TV, nthawi iliyonse ndikalowa pa intaneti, ndikumangomva nkhani zambirimbiri zosakhala bwino za dziko lathu lino. Ayi uku ena achita katangale, yayi ena asoyesa makobiri a khonsolo, yayi ena abera maburundi makobiri, nkhani mbwe. Sizachilendo kuti ulamuliro umene tili nawo anthu audandaula ndithu. Audandaula, akudandaula ndipo zikuoneka kuti atopa ndi kudandaula. Anthu afika pomangoyang'ana kungokhala chete.
ndi anthu okonda mtendere, anthu amene safuna mapokoso ndi dziko lawo. Pena ukakhala chete ukumazifunsa kuti kodi amene akutilamulirawa koma sakumva zimene anthu akudandaulazi, chifukwa saoneka kusunthika. Pena ukumadabwe kuti kodi kapena dzikoli tikuliona mosiyanatu, chifukwa dandaulo lililonse akumayesesa kulipezera njira loliyankhira ngakhale muli mosagwira mtima. Anyamukapo anthu, tiye tikapeza president tikawayankhule. Ena ayankhula ngakhale pa miyambo ya mapemphero imene iwo alipompo. Nduna zawo zayankhulidwa, maminista ayankhulidwa, ma MP ayankhulidwa, koma muzonsezi zikukhala ngati kuti palibe chikuchitika. Zikumapasa maganizo kuti apatu kunena kwa Paulo oyera mwina nkhondoyi sitikungomenyana ndi anthu chabe ayi, koma tikulimbana ndi maufumu aulamuliro ndi mphamvu za dziko lapansi la mdima ndiponso mizimu yoyipa ya mlengalenga. Aefeso 6:12. Ndi chibwereze zikuoneka nditu kuti tikulimbana ndi maufumu aulamuliro ndi mphamvu za dziko lapansi la mdima ndiponso ndi mizimu yoyipa ya mlengalenga. Aefeso 6:12. Ngakhale mwana akati asamamve, timanena kuti mwana uyuyu ali mziwanda. Timati mwana uyu ali mziwanda. Sopano funso langa ndafunsa kuti inu ngati Malawi wosata zochitika mdzikoli mukhale pansi ndi kuyang'ana mmene Amalawi tikumenyera nkhondo yathu imeneyi. Tayankhula, tatopa, talalata, takwiya, nkufika pena pachipona kuti izi tichimwa nazo izi. Komano kodi ifeyo nkhondoyi tikumenya ngati anthu amene tikuzowa chimene tikupanga kapena tingomenya chimenyemenye? Kodi kapena tikuyimenya nkhondoyi ngati munthu amene akungomenya mphepo? 1 Korinto 9:26 akunena kuti ndikamachita mpikisano womenya sindichita ngati munthu amene angomenya mophonya. Komatu apa zikuoneka kuti zibagera zathu sizikufika. Tikukhala ngati tikumenya mpweya. Kodi nkhondo imene tikumenya ife tayamba takhala pansi ndi kuyisinthula kuyang'anayang'ana ndi kuzowa kuti tikumenyana nkhondo ya mtundu chani? Luka 14:31 akufunsa kuti kodi mfumu ndani amene popita kukamenya nkhondo sayang'ana akaye kuti kodi mdani wake ndi otani? Mukatenga Numeri 13:17 Mose adatuma azondi kuti akaone dziko lomwe amafuna kuti akalitenge, akamone ndani amene akufuna kukamenyana naye. Ndipo Mose akwauza kuti mukaone dzikolo kuti ndi lotani, ndipo ngati anthu a dzikomo ndi amphamvu kapena opanda mphamvu, ngati ngowerengeka kapena ngambi. Mukaone ngati dziko limene akukhalamolo ndi labwino kapena loyipa, ngati mizinda imene amakhalamo ndi ya malinga kapena ya mahema. Mukaonenso ngati dzikolo ndi lolemera kapena losauka, ndipo ngati nkhalango zilimo kapena ayi. Akutuma azondi 12. Ndipo anthu amene aja anapita ndikukapanga kafukufuku wa dzikolo, wa malowa amene afuna kuti akatengewo, wa adani amene akamenyana nawo, anakhalako masiku 40 days. Kenaka akubwerako ndi ripoti akuti chani? Akuti dzikolo ndi la mwana alirenji. Koma anthu a dzikomo ndi amphamvu, mizinda yawo ndi yozingidwa ndi malinga, ndiponso yayikulu kwambiri. Kuonjeza apo tinaona zizukulu za Anaki kumeneko. Sitingathe kukalimbana nawo anthuwo poti ngamphamvu kopambana ife. Dzikolo limene tidalizondalo ndi dziko limene limaononga anthu ake, ndipo anthu onse amene tidaona kumeneko ngataletale. Tinaonanso ziphona zizukulu za Anaki, ifeyo
tinkaoneka ngati ziwala. Atero ripotiro atapita kukaendera ziko limene akufuna kuti akalitenge. Funso langa ndilo nakuti kodi amalawi nkhondo imene tikumenyayi tatumiza azondi oti akaone? Kodi ife amipingo takhala pansi nkutumiza azondi oti akaone kubomako kuti kodi nkotani? Anthu athu onse sakumabwerako. Aliyense titantumize ku president kumene koko sakumabwerako ndi nkhani zabwino. Kodi tikunaganiza kuti onse anthu oyipa kaya? Komatu mboma muli ngati ziko tatinena lija limene Aisraeli amalifuna. Akuti muli ziko limeneli ndi limene limaononga anthu ake omwe. Onani zikoli, onani boma. Ndikamakamba za boma ziluna za boma limene likulamula pano yayi. Koma ndikamba za mbomamo. Mbomamo mukuoneka kuti muli china chake chimene chikuononga anthu athu amene timatumiza kumeneko. Muli china chake. Mukukhala ngati kuti muli ziphona ana a Anaki. Kodi timenya bwanji nkhondo imene sitinatumizeko azondi okwanira kuti atipase ripoti ya anthu amene ali kumeneko ndipo kuti kuli zotani? Kodi kuli zotani kubomako? Mtundu wa Israeli utamva ripoti limene linaperekedwa anaona kuti game apa yakulira ndipo sangathe kupitirira. Analira kungomva ripoti lokhalo. Akuluakulu zili uku simungathane nazo. Anthu analira. Mwina ifetu nkhondo itingoona kuimenya pamwamba. Koma titakhala kuti tatumiza azondi eni akasunzumire kubomako. Ndiye abwera zazo kuti koma akuluakulu zili uku. Mwina tizasintha mastailo akamenyedwe kankhondo yathuyi. Ndikuti tu Aisraeli analira. Ndipo anayamba kuwiringula mpaka akunena kuti kukanakhala bwino tikadangofera ku Igupto konkuja kapena mchipululu muno. Kona kuti kupitirira papa ndi anthu amene afotokozedwawo ndipo tingofera mchipululu muno kapena tikanangofera ku Igupto konkuja. Ziko lathu mulingo huu ndiye taufika. Ziko lathuli mulingo huu taufika omafuna kubwerera ku Igupto. Anthu aja anafika mpaka naponena kuti tiyeni tisankhe mtsogoleri wina kuti tibwerere ku Igupto. Ati Mose nangasafuna azilowera uko azinka ku Kanani, ife tiyeni tisankhe wathu tizibwerera ku Igupto. Lero anthu akuti chani? Bola DPP. Tiyeni tibwerere ku DPP konkuja. Inuyo ngati DPP imatumbwa bola amene mukunenayo kulibeko. Ndiye lero anthu akuti bola DPP. Lero akakalowamo namuti bola iwo. Kodi ziko lilizatheka? Kodi akakalowa samazatuzana kuti ndiye tubola ife mwayiwala aja umene amabera muja. Tikufuna kusankha mtsogoleri tibwerere ku Igupto. Tibwerere ku Igupto. Zikoli kukonzeka litakukonzeka koma tikuyenera kusinkhasinkha. Aisraeli akukhumbira kubwerera ku Igupto koma Mose sakuyimva. Mose sangamve abwerere kuti konkuja. Aaroni sakuvomera. Ndipo Kalebe akuwauza Israeli kuti akuluakulu iyayi. Ngati chautama tikonda azatilowesa nziko la mwana lirenji. Ndikuti pasa kuti likhale lathu. Akuwauza kuti musawaope anthu azikolo chifukwa tizaononga. Iwo alibe wachinjiriza koma ife chauta ali nafe musaope. Akutero tu Kalebe. Munthawi ngati imene ngakhale mawu achilimbikiso umatha kugendedwa nawo. Akuti anthu aja anayamba kutola miyala kuti angende Kalebe amene akunena kuti tiyeni tisaope tiyeni tipite. Mavuto akanyanya ngakhale mawu achilimbikiso umatha kugendedwa nawo. Ndikumbukira ine nthawi ina ndili dikoni ninapita ku chipatala ku Nguludi kukaona odwala. Ndiye ninapeza msungwana wa chizimayi atadwalika. Ndipo ninamuza kuti musadandaule mayi, Mulungu ndi wamkulu muchira.
munthu oti amakanika kuti atembenuke, amakanika kuti ayankhule, anatembenuka movutikira momwemo ndi kundikokera asinya ndi kundiyang'ana ndi diso lofira, ndipo movutika momwe anandiuza kuti musandinamize, sindichira ndimwalira. Mu nthawi ya mavuto ochuluka, ngakhale mawu achilimbikiso umatha kutukwanidwa nawo, umatha kugendedwa nawo. Mavuto akanyanya, ngakhale mawu achilimbikiso ndithu umatha kumenyedwa nawo. Zinthu zavuta kwambiri. Aisraeli afuna azibwerera, Mose akupanga chani? Mose akutembenukira kwa Mulungu ndi pemphero. Apa pamene ndafuna kuti inu ndine tisinkhesinkhe. Anthu avuta uku sangathe kupitirira chifukwa chona kuti zinthu zaipa. Mose akutukwanidwa. Mose akupanga chani? Akutembenukira kwa Mulungu ndi pemphero. Ndiye ineyo ndikumazifunsa kuti kodi Amalawi amene timanena kuti ndife wopa Mulungu, mavuto onsewa amene tikudusa mowa, titapanga kafukufuku wathu ndikutumiza azondi akaone akasunzumire kuti kodi kubomako kuli ndani ndipo kuli chani, sitikuona kuti nkhondo iyi yapitirira pa nkhondo yathupi? Kodi sitikuona kuti nkhondo iyi yapitirira pa msinkhu wathupi? Mawawa ndikuabwerezanso. Mvula ikasowa timapita kukapemphera kuti Mulungu asowesa mvula atipase. Lero ena asowesa fetereza, asowesa ndalama zaboma, alowesa umphawi pakati pa anthu, koma kulibe pemphero la siriyasi limene likumveka. Kulibe pemphero la siriyasi limene likumveka. Kodi zimakhala zophweka akakhala kuti ndi Mulungu ndiye manja mmwamba mapemphero atipase ni mvula, ambuye tifuna mvula, koma akakhala munthu unzathu no pemphero. Kodi kukhala kulakwa kunena kuti mizimu yoipa imene tikulimbana nayo mbali inayo yatipeperera mpweya woipa, kuti tisaganize konso zopanga ndi pemphero lomwe la dziko lonse. Mademo tinapanga, yes, koma mapemphero ndi amphamvu koposa mademo. Kodi kapena tikuganiza kuti mapemphero ndi yankho lofooka? Kodi tikuganiza kuti mapemphero ndi yankho lofooka loona kuti silingatipase zimene tikukhumba, koma tatenga mayankho m'manja mwathu ndiona kuti tipange ife zimene tikuona kuti tisakupanga? Tatenga mayankho aziko lapansi. Komatu nkhondo yolimbana ndi mizimu yoipa sitingayithe ndi mphamvu zathu. Zikuonekera kuti anthufe tikuderera mphamvu ya pemphero ndikumawerengera mayankho aziko lapansi. Zikundionekera kuti anthufe cha pemphero mwa ife chinakhala ngati chachosedwamo, chaulukamo. Nthawi ya COVID tinapha mphamvu ya pemphero. Lero ndikuona tikubwereza ndikupitiriza zomwe zija. Ndizoona ndithu kuti nditha kupemphera m'nyumba mwanga, ndizoona. Titha kupemphera kukachalichi kwathu, ndizoona. Koma ngati ziko, ngati sitibwezeresa mphamvu ya pemphero latonse ngati mtundu, tichosa awa mboma nkuyikamo ena akasandukanso oyipa koposa awa, ndipo mchipululu muno sitizatulukamo. Kodi ino zikuchitika ku DPP zikupasani chiyembekezo? Zikupasani chiyembekezo? Marko 9 ndi 29 ophunzira Yesu atalephera kutulutsa mzimu woyipa, Ambuye adawuza kuti mzimu wa mtundu umenewu pokhapokha mutayamba mwapemphera mpamene mungautulutse. Ndafuna lero ndinene mosindika, mzimu umene uli mboma iyi pokhapokha titapemphera ngati mtundu sitingautulutse. Anthu amene akuyendesawa sikuti ndi oyipayi, koma mwalowa mzimu chinzimu choyipa. Nawonso ali pa ukapolo. Tikapemphera tipulumusa ndi omwewo.
mzimu umene uli m'boma la tonse MCP pokhapokha mutapemphera simungautulutse. Mzimu umene uli m'boma ili la tonse MCP pokhapokha mutapemphera simungautulutse. Mzimu umene uli m'boma ili la tonse MCP pokhapokha mutapemphera simungautulutse. Yesu